Matut nna bai hkaja mu a ga, dai ni gaw ndai hte hpe e hkaja ga, canvas tape. Ndai wa gaw, hpa baw gara hku lachyum hpyan ai i nga yang, script မှ တစ်ဆင့် programming ဆွဲရန် အသုံးပြုသည် အမြဲတမ်း JavaScript ဖြစ် nga na ma lachyum hpyan ai hku rai nga ai. Caption tag gaw gara hku re i nga yang, define a table caption, zaya atan galaw jang anhte ni masat na tag rai nga ai. Cite nga tag gaw gara hku lang i nga yang, define the title of a work, ndai bungli langai mi a ga baw hpe masat jang, ndai tag hpe lang na hku rai nga ai. Code tag gaw gara hku re i nga, define a piece of a computer code, computer အစိတ်အပိုင်း code များ nga na lachyum hpyan ai hku rai nga ai. COL nga gaw colon rai nga ai, colon group. Ndai lahkawng gaw maren sha re, ndai lahkawng gaw gara hku lachyum hpyan ai i nga, anhte ni ndai colon အစိတ်အပိုင်းတစ်ခုအတွင်း colon တစ်ခုစီ၏ colon ဂုဏ်သတ္တိများ the canvas element nga hpe e yu ga, anhte ni ndai h1 hte e ga baw dai hku ka dat ai. Ka nga sai nga yang, anhte ni ndai maga de yu ga nga yang e. Dai gaw, canvas tag opening, dai gaw closing, dai hku ka ai. Opening hta e ndai hku wa ka, ID hte ka, ndai gaw CSS hpaji rai nga ai. Anhte ni matut na ndai hku bai mu ai gaw, ndai hpa baw hpaji rai nga, ndai myit hpa rai nga ai. Okay, dai hpang de e bai sang lang mat na, ya, script မှ တစ်ဆင့် program ဆွဲရာတွင် အသုံးပြုသည် အမြဲတမ်း JavaScript ဖြစ် nga gaw, ndai canvas tag rai nga ai. Okay, ya ndai kaw ga baw ka da ai coding gaw, the caption element nga hpe gaw anhte ni mu daw hte maren, ya ndai h1 hta e, body hta e ka tawn ai hku rai nga ai. Matut nna anhte ni ndai gaw, hpa baw tag hpe lang na i nga, caption tag hpe lang na re majaw, anhte ni ndai gaw yu ga, ya ndai gaw yu ga, dai caption tag opening, caption tag closing, a ma shi gaw ndai hku lang nga ai. Okay, ya ndai sumla gaw yu yang, the cite element, shi gaw bungli langai mi a ga baw masat ai tag re majaw, shi gaw gara hku lang da i nga yang, ndai lahkra maga de yu sa ni mu gaw ndai hku rai na ma, coding de gara hku ka i nga yang, anhte ni nang gaw yu ga. Dai shi ndai p tag hta shi tsun ai, the screen nga ndai wa hpe shi gaw, anhte ni ndai cite nga ndai tag hpe lang kau dat ai. Dai hku lang kau dat jang e, shi gaw bungli langai mi a ga baw hku masat ai re majaw, ya ndai yu sa maga de yu ga nga yang e, ndai ni, ya ndai ga si gaw, ndai de na font hte n bung mat hkra dai hku galai shai mat nga ai. Dama na anhte ni ndai cite tag hpe anhte ni n lang ai n ga, dai hku hpyet kau sai, opening hpyet kau sai, closing hpyet kau sai. Dai hku hpyet kau na anhte ni run dat ga nga yang e, ya ndai gaw mu daw ai font gaw, ndai hku rai mat na rai nga, dai hku. Tinang gaw bungli langai mi a ga baw hpe madung tawn nna ka mayu sai nga yang, dai cite tag hpe anhte ni bang ra ai hku rai nga ai. Ndai computer အစိတ်အပိုင်း code nga hpe chye na na matu, anhte ni ndai laika man hpe yu ga, ya ndai kaw anhte ni ndai background color ngu ai, ndai hku byin hkra galaw dat ai gaw, anhte ni ya ndai coding ka ai shara de e, mu daw hte maren, ndai the CSS nga kaw na me, anhte ni ndai background color nga hpe sha shi gaw, ndai code tag hpe anhte ni galaw dat ai, computer အစိတ်အပိုင်း code re ai ngu, ndai background color gaw nga na, shi gaw masat mayu majaw dai hku galaw dat ai majaw shi gaw, anhte ni ya na zawn ndai yu sa mu ai hkran de, ndai hku wa mu ai hku rai nga ai. Dama na anhte ni ndai gaw computer အစိတ်အပိုင်း code re ai nga hpe anhte ni n kam dun ai nga jang, ndai hku, ndai code re ai nga coding hpe hpyet kau dat u, dai ngu sai na run dat u, dan jang ndai kaw na yu sa mu daw ai laika gaw bai galai shai mat sai hku rai nga ai. Ya gaw ndai colon group shing rai colon tag a lam. Colon တစ်ခုအတွင်း colon တစ်ခုစီအတွက် colon ဂုဏ်သတ္တိများ သတ်မှတ်ခြင်း nga hte maren ya ndai hpe anhte ni yu dat jang e, ya ndai hku byin na matu ndai lapai de coding gaw gara hku ka da i nga anhte ni. Shi gaw ndai table tag hpe lang da ai, ndai table tag hte e pat da ai, ndai colon group hpe e opening ka ai, closing ka ai. Okay, dai hku ngut sai yang, ndai colon span, ndai colon hpe gaw gade wa nga gaw, na gaw two ngu jaw ra, colon two hpe gaw da, ndai style gaw CSS hte e galaw dat sai, ndai background color gaw red ngu dai hku jaw dat ai majaw, ndai colon lahkawng gaw color hkyeng na nga tsun na me e, ndai colon style background gaw yellow re ai ngu tsun dat ai. Dai hku majaw, anhte ni gaw ya ndai de wa yu yang e, ndai background gaw yellow byin mat ai. Gaw anhte ni gaw ndai tinang ka ra ai ndai red nga gaw e, ndai hku kaga color ni mung mai bang ai. Blue ngu jaw na run dat ye. Ya ndai hku byin mat ai. Dai hku rai nga ai. Ya ndai colon group gara hku lang nga hpe matun ai hku rai nga ai.